So good morning, and it's a pleasure to be here today. Ullumi maaniissinnaanera nuannaarutigaara. Oqaatsit assigiinngitsut atorsinnaavakka, kisianni ajoraluartumik qallunaatoorsinnaanangalu kalaallisoorsinnaanngilanga. Tamannalu pillugu utoqqatserpunga. Sukkaatsumik oqalunnissara eqqaamajumaarpara tamatta pissarsiaqarluarniassagatta. Saqqummiusassap matuma paassinninneq siunertarivaa. Saqqummiusissut pikkorissut tusarnaassavagut. Very important topics. Sammisassat pingaarutillit eqqartorumaarpaat, sammisassallu taakku ilaat eqqimattatut nerrivissinni eqqartoreerpasi. Oqaatigerusuppara maaniissinnaanera nunarsi pillugu takorluukkasi eqqartorsinnaanerat uannut assut isumaqarpoq. Tassami uanga nammineq takunikuuara takorluukkat piviusunngorsinnaasut. Neriuuteqarneq kisimi pineqanngilaq. Kisianni uppernarsaatit pissutsinik atuuttunik allannguisitsisinnaapput. Nuna ataaseq pillugu oqaluttuutilaassavassi. Tassani angutit 60 procentii toqujaarput imigassaq aalakoornartortalik pissutigalugu. 60 procentii. Arnanillu 30 procentii toqujaarlutik. Tassa nunami tassani innuttaasut amerlanerit imigassaq pissutigalugu toqupput. Nunamilu pissutsit qanoq innerat paasilluaramikku pissutsinik allannguisinnaalerput. Tassa nunartik innuttaasoqatitillu annaarusaaramikkit. Uppernarsaatillu tunngavigalugit iliuuseqalerlutillu inatsisiliulerput. Atuutilermatalu pissutsinik allannguisinnaanngorput. Ullumilu innuttaasut imigassaq pissutigalugu toqujaarunnaartalersimapput. Tassa allannguuterujussuuvoq. Kisianni uppernarsarpaa taamaattoqarsinnaasoq. Tamatumunngalu atatillugu aamma oqaatigerusuppara slide una nuisilaariarlugu. Sooruna inuppassuit imigassaq aalakoornartortalik toqussutigisaraat? Oqallinneq aallartilluassappat paasineqaqqaartariaqarpoq imigassap aalakoornartortallip ulorianaatai marluk pissutaasut. Uani slidesimi ajoqusernerit takutinneqarput, kisianni pissutaasut marluupput. Siullermik qanoq annertutigisumik imertoqarnersoq. Aappaattullu imeriaaseq, tassa imigassaq aalakoornartortalik qanoq imerneqarnersoq. Qanoq akulikitsigisumik imertarnersugut. Imernermilu ataatsimi qanoq annertutigisumik imertoqarnersoq. Taakku marluk tassa qanoq annertutigisumik imertoqarnersoq aamma aalakoornartortalimmik imeriaaseq. Imminnut atapput aamma kinguneqartarput. Kingunerlutsitsinermik imigassap ulorianartortaa ersarippoq. Imigassaq aalakoornartortalik timimut sunniuteqartarpoq. Imigassarlu aalakoornartortaqanngitsutut inngilaq. Timimut toqunartulimmik sunniuteqartarpoq. Tamannalu nappaat FAS eqqarsaatigalugu ersarippoq. Taanna nappaat tassaavoq inunnguuseralugu alakoornartortalimmik innarlerneqarneq. Meerarpassuillu sakkortuumik innarlerneqareerlutik inunngortarput. Imigassaq ulorianangaarmat DNA-mik aseruisarpoq kræfteqalersitsisinnaallunilu. Taamaattumik qanoq annertutigisumik imertoqarnersoq apeqqutaannani imeriaaseq apeqqutaavoq. Tassa akulikinnerusumik imertoqaraangat kingunerlutsitsineq ilimanarnerussaaq. Timimut ajoqutaasumik sunniuteqartartoq etanolimik taaneqarpoq imigassanillu aalakoornartortalinni tamani, immiani, viinini sakkortunerusunillu tamanna nassaassaavoq. Tassa kingunerlutsitsisartoq. Etanol imerneqaraangami aalakoornermik kinguneqartarpoq. Nalunngisatsitut aalakoorneq ataqatigiissaarinermut eqqarsartaatsimullu sunniuteqartarpoq. Aamma pissusilersornermut sunniuteqartarpoq. Tassa aalakoorneq pissusissamisoortumik pissusilersorsinnaajunnaartitsisarpoq. Qarasatta ilaannaa atortarparput. Taakku tassaapput imigassap aalakoornartortallip ajoqutai. Imigassaq aalakoornartortalik aamma uerinartortaqarpoq. Tamannalu pissutigalugu inuit pisarnermissut aalajangersinnaajunnaartarput. Tassa aalajangigassaqartillugu taamaaliorsinnaajunnaartarpoq inuk. Kingunerisaalu uani slidesimi takuneqarsinnaapput. Assigiinngitsumik ajortumik pisoqartarpoq. Uanilu nappaatit katsorsarneqarsinnaanngitsut soorlu uummallunneq, tartulunneq, taakku kisimik pineqanngillat. Aammali tassanngaannaq napparsimalerneq ilaatigut pineqarpoq. Assersuutigalugu ajutoornerit soorlu biilinik ajutoorneq. Tassanngaannaq napparsimaviliartariaqarneq. Aammali inunnut allanut attaveqarneq pineqarpoq. Soorlu imaluunniit uani pineqarpoq nakuuserneq, sumiginnagaaneq. Allaat aamma nunap aningaasaqarneranut sunniuteqarsinnaavoq. Tassa toqujartoqarpallaarnera nunap aningaasaqarneranut annertuumik sunniuteqarsinnaavoq. Tamanna aamma OECD-p nalunaarutigisimavaat. Tassa sunniuut ataasiinnaanngilaq, kisianni kinguneri inunnut atapput, amerlaqaat aamma ajoqutaanngaartarput. Tassa inuit inuunerannik aseruisinnaavoq aamma toqujarnermik kinguneqarsinnaavoq ingammik inuusuttunut.